Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Aijja 9 tarík Epril 2025, aijjar hóbor óilde, zein Mongdut uttore Mog bagiye clearance operation goijjé dé héçe 40 zon foijjonto ARSA fúrai felaiyé héen hoi Mogor mediyattún lekédde híin ódda. Bangladecóttun Rohingya ókkol Malaysia zaibolla kucíc gorédde endilla buñçok hoda Bangladece dóijje dé híin ódda. Bangladeci zailla ókkol Moge dóriyóre legiyé hoi dé híin, ar Rohingya ókkol wabes zaibar babote Bangladecór torfóttun hotábattára hoódde híin ódda. Zein niki Mogor siyasotdar ókkol asé, ítara military loi mili zuliyóre ódode ham ókkol gorédde, inor babote hoiyúm buli acá. Zibá niki Mogor media Niranjana News buli hoi asé, ibá mare lekédde, Eprilor 1 tarík lótiyóre 8 tarík foijjonto, zein niki ARSAr membar ókkol 40 zon foijjonto sáf goijjé, 10 zon foijjonto ziyañta dóri faijjé, eén hoi tarár torfóttun lekér. Eprilor 4 taríkka dinot duijja ziyán niki Labbawa fara asé dé, híyanor mare ARSAr kessú membar ókkol loi Mog bagir dormiyanir mare uggúa mukabela óiye dé héçe ekzon mora lac faiyé ar duwá átiyar loiyóre tarare dóra foijjé eén hoiyóre yó lekér. Kintu honnín honántu honántu dóijje híinore nohó, tarár torfóttun becá beci endilla ARSAr báiyainde nuksan ókkol goijjé, ziyañta dóijje, saman ókkol faiyé dé hísafe córmindigi híinore zahér gorí nofariyóre pablik ókkolore buz dibolla noiya noiya nathok Mogor mediyar torfóttun gorédde, yíanore yó daházar buli hoi endilla Rohingya ókkole hoódde daházar. Mongdur uttore zein niki ARSAr membar ókkol asé, ítara endilla lagatar lorasora ókkol gorér, Mog bagir membar ókkolore hámla gorér, din bodin tarár lac ókkol endilla añçai añçai lizar goi dé híinore ulda Mog bagiye clearance operation ARSAr hélaf goijjé dé buli hoiyóre endilla zein niki farattún kessú Rohingya ókkol fara fara sáik gorí goríyóre ekzon ekzon niyalaiyóre bilor mare tiya goráiyóre tarattún ziínore gón lage ítarare loigiyé goi dé híinore arekbar ARSAr membar ókkol buli hoiyóre Mog bagir media ókkole hoiyóre Mog bagir torfóttun foroborti elan goríbolla endilla entezam gorér. Aró tará hoódde inor babote Mog bagir torfóttun honókkada elan nogoré, kintu pablikor hotá mutabek añára inore cín gorír. Ar Mongdur uttore kempen ziyán niki Murum fara asé, Mog fara asé, yíanor mare guru añzi giyé dé endilla gurur giró 40 bosóijja U Ei Thwe Mo hoóde ítare Eprilor 2 taríkka házinna endilla guru tuaití giyé dé héçe wabes aái nofaré ARSAr torfóttun dóri felaiyé dé eén hoiyóre zein niki dháku dhukor fara ókkol asé hítara hás goríyóre Rohingya ókkolor góttu niyalaiyóre endilla baijja baijjaiyóre tarattú mone hoóde ítare ítare dóri loigiyé goi dé yíanore yó dahá giyé. Kintu ódode tará aró hoódde ziyán niki Mongdu doine Kainji Murum fara asé, yíanor mare 68 bosóijja uggúa endilla murubbi manúicore, zibar nam niki Mongla Sing, ítare 30 tarík Me macor mare endilla din niki dinot duijja 2 bazi Kainji Murum fara ziyán niki asé híyanor uddá gottú ziyán niki far asé, far zagar mare endilla hák tuai digiyé dé héçe yó ARSAr torfóttun dóri felaiyé ar tarare dóriyóre endilla mari felaiyé buli hoi tarár torfóttun ARSAr uore elzam ókkol lagadde yíanore yó daházar. Ar zein niki endilla ARSAr báiyaindor torfóttun saái sitiyóre endilla target mutabek clearance operation tarár hélaf goijjé dé inore tará ulda lekíyóre zein Mog media ókkol asé ítara pablikor dil zitibolla kucíc gorér kiyólla din bodin ARSAr torfóttun operation ókkol gorédde héçe becá beci lac ókkol Mogor lizar dé híin Moge dekíle yó kúli nohór. Kintu Mog bagire pressure dedde hísafe Mogor media ókkole endilla nathok ókkol gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Mog ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, ítara Arkanor mazé beca beci zulum goré, Arkanor mazé yó beca beci Ruáingga ókkol endilla duk tokolif loi zindigi gorédde yíanolla decór mazé yó wafes zaibar honó rasta no dekér yíanolla buliyóre bot loi fare, endilla añçi fare. Beca beci Ruáingga ókkol oinno decór mazé zaiyóre sára loibolla kucíc gorédde, endilla ziín niki kempottún dalal ókkolor kempenor zoriya beca beci Ruáingga ókkol endilla dalal ókkolore tiañ foicá diyóre endilla golot rasta loiyóre bot loi endilla Malaysiar uzu zaibo éilla kucíc gorédde, héndilla ekkán botore goto hailla ziín niki Bangladecor border guard ókkol asé, ítarar torfottún dóri felaiyé hoódde, yíanor yó zana giyé. Ar endilla bot yíanor mazé Ruáingga morotfuain 118 zon, maiyafuain 68 zon, gurafuain 28 zon, kula hale 214 zon foijjonto Ruáingga Eprilor 8 tarikka endilla ziín niki Coast Guard ókkol asé, ítara doriyattún dóri felaiyé buli hoiyóre endilla Bangladecor hókumotor zimmadar ókkole vidiyo só dahádde, yíanor yó dahá zar. Ar Ruáingga híine endilla oinno decór mazé zaibolla buliyóre 5 lak, 10 lak endilla endilla diyóre tara zar, kintu ehón dóra foijjé de hísafe tarar tiañ yó sum ar tarar zindigi yó hótornak ziyólhánar mazé guzoribó en hoiyóre yó beca beci Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá zar. Ar héndilla bot loi zailé yó tarar zan hefazot tákibo né yían sinta goré, kintu tara ódede nizor zanoré de forwa no gorí oinno decór mazé zaibo éilla buliyóre hás goríyoré kucíc goré. Ar ziín niki Ruáingga ókkol Bangladecottún 8 lak foijjonto lis diyé de, 1.5 lak foijjonto zaiba de endilla kabel buli hoi military councilor torfottún confirm goronor baade ziín niki Bangladecor siyasotdar ókkol asé, hítara endilla debates ókkol gorédde héçe, zibá niki Ruáingga koumolla buliyóre Bangladecor torfottún hás nomainda hísafe mokoror goijjé de Kholilur Rahman hoóde ibár torfottún hoódde, Ruáingga ókkolor maabala hál no goittí honókkán maabala hál no óibo de yíanolla buliyóre Ruáingga koumoré din Bangladecottún Bormar mazé wafes 1.5 lak foijjonto di faribó hoódde híin aijja dine dine di faribó de no, endilla thaim lagibó. Arkanor mazé wafes zai faribár hálot zetún no bone etún de feçaibar rasta dahá no zar buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Kiyólla hoilé endilla ham ódde héçe tarar hefazoti entezam asé né nái, ar tara soli firi hái faribó né, tarattún endilla rasta ókkol faibó né, cántir sáte endilla zaga mazé lorasora gorí faribó né, inor babote agottún toiyari ókkol gorá foribó. Ar Ruáingga ókkolor hálot endilla beca beci forok no, ehón héçe asé de ítara beca beci duk tokolifor mazé, ar beggínolla buliyóre ham beggín ek kudilla. Ar ziín niki Foreign Minister Academy mazé dibak niki hotábattara hoiyé, ibár mazé media ókkolor muúntu hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Bangladecót zibá niki interim government asé, ibár torfottún endilla bidec loi taallukat gorédde uainji thana ókkolor torfottún ziín Ruáingga ókkolore wafes far goraibar babote endilla joldittú joldi goríbolla buliyóre bidec loi miliyóre endilla ham ókkol gorér buli hoi Daktor Kholilur Rahmanor torfottún hoiyé. Ar Bangladecót ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara hás goríyoré Mog bagi ókkol loi, baade UN loi, ar ziín niki testing goré de maabala ín loi zimmadar ókkol asé, ítarar loiyóre lagatar taallukat ókkol gorér. Ar Bangladec edde Bormar dormiyani mazé 2018 mazé zibá uggúa niki Ruáingga ókkolor repatriation goríbar babote razinama óiye, inor babote Ruáingga ókkolore wafes far gorai no fare kiyólla hoilé Arkan hoóde yían Bormar ekkán part, yíanolla buliyóre Ruáingga ókkolottún wafes tará decór mazé za foribó de gile dec loiyóre razinama goríbolla endilla añárar torfottún entezam goijjé. Ar endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar loi yó milmilator mazé endilla ham ókkol gorír buli hoiyóre Daktor Kholilur Rahmanor torfottún hoiyé. Kintu ítarare razinama goillé ekku dine beggín foóñsai diyum de no, endilla beggín step by step goríyum de buli hoiyóre yó hoiyé, kintu joldi óibolla añára kucíc gorír buli hoiyóre Daktor Kholilur Rahmanor torfottún hoiyé. Ar ziín niki Bangladecór interim governmentor chief advisor Daktor Muhammad Yunusor torfottún ziyán niki hóab dikké monca goijjé aiyédde Id Bangladecottún Bormar mazé Ruáingga ókkol zaiyóre Id gorí fare fán zibá uggúa niki ibár monca asé, ibáre fura goríbolla añárar torfottún kucíc goríyum. Ar ziín niki Arkanor mazé zaga ókkol asé, éçe 80% foijjonto Mog bagiye kobza gorónor baade yó ehón Arkanor mazé endilla cánti kaim gorí no fare de yíanolla Ruáingga ókkol wafes zonor mazé let ódde buli hoiyóre yó hoiyé. Kintu ziín niki endilla goto 3 macor mazé ziín niki ham ókkol goijjé añárar torfottún híinor mazé kessú duniyaiye nozoriya fírai félaileyó ehón kessú torki ókkol faiyé, duniyaiye arekbar nozor diyé ar Rohingya ókkolor mamelare UN or mazé hás goríyore high conference uggúa goríbolla UN or torfóttun confirm goijjé buli hoiyóre yó Daktor Khalilur Rahmanor torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor mazé Rohingya ókkolore zulum gorédde gorér fúañti fúañti ziín niki Bangladeshi zailla ókkol asé, hítarare norom faiyé de endilla dóri dóriyore baijja baijja lizaiyore norom faiyé de hísabe endilla lagatar gorát ókkol asé de yiánor yó dahá zar. Ziín niki Bangladeshi media ókkol asé, ítara híinor babote lekédde, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Bangladecór héçagottún ziín niki Bangladecór doriya asé héçe bekanuni farai aiyóre Bangladecór doriyar mazé mas saádde héndilla Bangladeshi 11 zon zailla diyan buth dóriyóre Mog bagir torfóttun Mongdur héçe loigiyé goi, en hoiyóre Dhaka Tribune zibá niki asé ibár mazé lekí de yiánor yó zana giyé. Ar ítarar torfóttun hoódde goto hailla ziín niki Cox's Bazaror diyan Saint Martin asé híyanor doriyar háñsar mazé ziín niki Bangladeshi zailla ókkol asé, ítara mas saádde héçe Mog bagi ókkol step boat loiyóre atikká aiyóre guli mari loraiyóre diyan buthore dóri félaiyé, dóriyóre 11 zon foijjonto héçe zailla ókkol accíl, ítarare dóri buth só endilla loigiyé goi buli hoiyóre Teknafor buthor girós ókkol asé, híinor zimmadar Abul Kalam hoóde ibár torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór Saint Martinor dhákottún zailla ókkolore dóri loigiyé de híinore atikká aiyóre dóri lizonor híyanor mazé moksód ki yiánore hoi no fari, yiánolla buliyóre iín ar barbar barbar ziín niki Mog bagi ókkol asé ítara Bangladeshi zailla ókkolore dóri dóriyóre lizargoi, guli ókkol mari de yiánolla buliyóre zailla ókkolor dormiyani mazé beca beci dor foida óiye de yiánolla. Ziín niki hókumot asé, ítarar torfóttun endilla añára modot maiggí, ar hókumotottun mamela yiánore hál gorónnan beca beci zoruri. Ar ziín niki zailla ókkol asé, ítara zal maitto zaití beca beci dhoora, tarar janor uore de hótora asé, yiánolla buliyóre ziín niki Bangladecór BGB border guard ókkol asé, ítarar torfóttun agency híin loiyóre endilla mili mocora goríyóre ziín niki mamela ókkol asé, híinore hál gora foribó, ar ziín niki dóri loigiyé goi, ítarare wafes aníbolla buliyóre entezam ókkol gorír buli hoi Teknafor BGB ziyán niki théyin 2 lombor asé, híyanor théyimmu zibá Muhammod Ashikur Rahman hoóde ibár torfóttun media ókkolore hoiyé de yiánore Dhaka Tribune or mazé lekí de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladeshi hókumot asé, ítara beca beci norom, kiyólla hoilé yar age bana Bormar military ye duwá Thailandor zailla dóri loigiyé goi de, zeddúr niki fosad goríbolla kucíc goijjé, ar ekbar endilla saf diti diti Bormar ziín niki fulic ókkol asé, ítarattún endilla izzotor sáte wafes Thailandor mazé barai diya foijjé, kintu ziín niki Bangladeshi ókkol asé, ítarar janor honó kimot nái, ítara Mog bagire edda dhoraiyóre endilla din bodin Mog bagiye Bangladecór fulicore honó no dhoora, honó ana no gorí, endilla saf diyóre Bangladecór héçake mas saádde ítarare edda endilla goddari goríyóre dóri lizar goi, ar ítara zodi furafur kobza gorí fare, ziín niki Bangladecór fara elaka asé, híinore Kuki Cing ziín niki asé, ítaralloi miliyóre kobza goríbar ziyán niki tarar hóab asé, yiánore fura goríbar héndilla rasta ókkol far, ar Bangladecór armyre ítarar power ó dahádde buli hoi, héndilla ziín niki Bangladeshi ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde yiánor yó dahá za. Ar ziín niki Bangladeshi ókkol asé, hítara héndilla din bodin beca beci muckilati hálot loiyóre samna gora foilleyó, ziín niki héndilla Mog bagi ókkol asé, ítara dóri héndilla hoddin baijjai taijjaiyóre 10-20 din, 30 din de rakí wafes héndilla Bangladeshi hókumotore gosai de de yiánor yó zana giyé. Ehá ziín niki Bormar mazé hás goríyóre Arkanot Mog bagiye military loi miliyóre códori gorédde, ítara górbari ókkol asé de híinore kobza goijjé buli hoi elan goilleyó, ín bos bana Rohingya ginor gin goijjé, kintu ziín niki Mogor torfóttun military loi miliyóre siyasot ókkol gorér, códori ókkol gorédde, hítarare honó hoda military council or torfóttun no gorér, ar Mog bagir torfóttun no gorér, kiyólla hoilé híin tarar zati, tarar dormo, yiánolla. Ehá ziín niki anar tin goijjé de military council asé de ítarar torfóttun zibá uggúa niki muntu vote goríbo híbar mazé endilla Arkanottún areggúa endilla dhoóñr party endilla vote goríbolla buliyóre register goijjé buli hoiyóre yó hoiyé de yiánor yó zana giyé. Arkanor mazé endilla Yekain Tamiyot Alom buli hoiyóre zibá niki Arkanot Mog zati beggúnore usong goríbolla buli hoi ziba AFP party, Yekain Usong party, Doctor A Monge usong goré de ziba niki asé, iba da areggúa niki, areggúa Yekain Pine Amyoda Inyazu party, RSNUP hoó de i dinúare military council e ziba niki búrolla buliyóre endilla mepponting kueng goijjé de yiánore dahá giyé, ar ziba niki Doctor Kue Mong asé íte hás goríyóre 2012 mare Arkanor mare Rohingya da Mogor dormiyanir mare fozza toibolla uggúa gondogol goríyóre Rohingya ókkol beca beci hótom gorí felaiyé, beca beci Rohingya ókkol gór sára bari sára gorí felaiyé, beca beci manúic ókkolore endilla IDP mare foóñsai diyé de héndilla uggúa Bangladeshi Mog híbaye Arkanor mare siyasi party banaiyóre endilla Rohingya koumor zulum gora baiye ar híine buz no de 2017 mare endilla military council ore añárar Arkanor de niki Mog ókkol asé ítarare hefazot goró, Bangali ókkolore tuáñra sáf goró, en hoiyóre military Min Aung Hlaing ore endilla dorhás goronor zoriya 2017 mare clearance operation gorí endilla 10 lakor uore Rohingya ókkol endilla Bangladecor mare sára loibolla mojbur ói giyé goi. Ar ehón ze niki siyasi party ókkol asé, ítarar torfóttun óilde tarar kela ókkol lagatar kelar, ziba niki Yekain Nationality Party, RNP buli hoiyóre asé, ibare noiya goríyóre uggúa party banaiyé. Ehón Arkanor mare yar age sairgúa accíl, ehón areggúa ide hísabe fañssúa foijjonto Mogor party boni giyé goi. Ar hín baade Murung ze niki asé, ítarar uggúa party, Miyota Yanda party buli hoi, Kamiya Miyota Bomboye Tote party ziba niki asé, íba uggúa baade endilla Rohingya ókkolor ze niki party ókkol asé, inore sáf goríyóre ban gorí diyé, inore bon gorí felaiyé, Bangali buli hoiyóre tarare honokká siyasi hók no der, ar nainganda kuañiyo no der, ar endilla loucca kuaño honokká de de nai, din bodin tarar uore zulum ottacari ókkol gorer. Ar ziba niki ehón RNP buli hoiyóre party ókkol asé, ziba noiya party kúille íba Cóppiyo Donor, ziba niki Bitulwe Dokuzule Hong, ziba Ubashim buli hoiyóre asé, íte nize baze banaiyé de, ar híte ANP party mare uggúa policy maker accíl, ar ze niki Yekain Tayenda party buli hoi, RNP ziba niki Cóppiyo Donor uggúa sodor, ar Yengungor kessú sodor ókkol, baade Arkanor ze niki NGO ókkol asé, baade ze niki activist ókkol asé, ítara mili zuliyóre e party ibare banaiyé, ar dibare hás goríyóre banaiyé de ziba sodor Ubashingor zamai, ziba niki Baranati Hotel buli hoiyóre asé, ibar giros buli hoiyóre endilla media ókkolor muntu hoó zar, kintu esatolla íte military loi ham gorer, endilla Cokto hoó de ziyán niki asé, yián Mog bagir átot mare, eha íte hotel hín, tar gór ókkol ziín dhoóñr dhoóñr building ókkol asé, inore kobza gorí faitto, kintu tarar zati de hísabe tara híyan no gorer, aró tarare bol der, yáni tara duwá kela kelar, uggúa átiyar dóriyóre kelar, ar uggúa siyasoti levelor mare kelar, Mog ziín niki asé, ítara hárek kada torika loiyóre kamiyab ór, kiyólla hoilé Arkanot Rohingya ókkol nizam mari táikke, tarar zulum háibolla niyot gorí raikké de yíanolla buliyóre lagatar Mogor torfóttun Rohingya koumor zulum gorí farer, hók hín sáf goríyóre Moge loi félai farer, Arkanor ze dún niki cisbis ókkol asé, inore Moge hás goríyóre giros kualaibolla tarar torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyóre entezam gorer, ar hárek kada cis Mogor namot gorí féle de yíanor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya, lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé hañsé saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.